austatud daamid ja härrad, mehed, naised, poisid ja tüdrukud, et meie tänane sündmus, suur sündmus saaks ametlikult avatud, sellepärast teie tormiliste aplauside saatel. See aplaus, see tähendab plaksutamist. Nii, plaksuta. Sest sellepärast, et selle aplausi saatel ma palun siia Elva vallavanema Toomas Järveoja. Kuigi aplaus ei taha vaibuda, ma annan nüüd mikri üle. Aitäh, et eks ma saan aru ikka, et siin lauluväljakul hetkel rahvas väga palju ei ole ja alati on ju Elva sünnipäeva tähistatud kultuurikeskuse juures, kus on kompaktne laat ja kultuur toimuvad koos, siis täna on meil kesktänav ja see parkla seal üles kaevatud, aga ma usun, et järgmisel aastal saab olema juba väga kena ja hästi ilusas kohas. Tempo peale siin teisele võistlejale natukene ette, aga natukene eespool õnneks ei sega. Ja ergutame. Ja viimane kordus nüüd natukene läks, ei saanud hästi seda refi kätte, aga 29 peale, aeg läks 75 sekundilt. Ja midagi tagasi hoida ei ole, rahulikult, hakkame ka rahulikult rinnale, korralik tõuge, fikseerib ära, läheb ilusti kordust kirjama. Marianna vaab tempo peale, sest ta teab, et kätki on tulemas tagant poolt, vaad veel mitu inimest. Catch it!
hükita veel. Esmas hüppa teisipäe. Ah, oleks, et alati teisipäe. Hüppe! Pealkirjaga Nuudlid ja pähklid.